Já, gott fólk, þá höldum við áfram. Nú ætlum við að heyra niðurstöður rannsókna og greiningar á geðheilsu ungs fólks á Íslandi. Og Rína ætlar að labba hérna, já, í sæti sitt, flott. Og til þess að segja okkur frá því komin hingað Dr. Bryndís Björk Ásgeirsdóttir. Gefum henni gott klapp. Takk fyrir kærlega, gaman að sjá ykkur öll, gaman að vera með ykkur. Já, eins og Sigurþóra nefndi áðan, þá ætla ég aðeins að fara yfir svona nýjar upplýsingar eða nýjar, bæði gamlar nýjar, hagi og líðan unga fólksins okkar á Íslandi. Og þegar maður að fara af stað og ætlar að breyta samfélaginu, þá mjög gott að vita hver staðan þegar maður fer af stað og geta svo fylgst með og séð árangrinum sem að starfið skilar. Þannig ég ætla svona aðeins að ræða það. Við erum svo heppin að eiga mjög góðar upplýsingar ungt fólk á Íslandi og þetta eru spurningarlistakannanir sem hafa verið lagðar fyrir í skólum, í samstarfi skólastjórnenda, skóla og foreldra og nemenda, meðal allra nemenda á Íslandi, aldurs frá 10 ára til 20 ára. Rannsóknar og greining sem sagt rannsóknarsetur sem staðsett við Sálfræðideild Háskólans í Reykjavík. Og ég byrjaði að starfa hjá rannsóknum og greiningu árið 1999 þegar það var stofnað. Þannig að þetta svona búið að vera mitt hugðarefni síðan. Nú, við erum með gögn frá árið 1992 en það var rannsóknarstofnun uppeldis- og menntamála sem var þá á vegum menntamálaráðuneytisins sem fór af stað með þessar rannsóknir. Þeirri stofnun var síðan lokað en rannsóknarsetrið var stofnað til þess að halda áfram með þessar mikilvægu rannsóknir. Þær hafa semst verið lagðar fyrir meðal 5. til 7. bekkinga frá árinu 2000, 8. til 10. bekkinga frá árinu 1992, framhaldsskóla á 3 ára fresti frá 1992 og svo höfum við gert 3 rannsóknir þar sem við höfum reynt að ná til ungs fólk sem ekki í framhaldsskóla. Vegna þess að við vitum að það er mjög mikilvægt að ná til þess hóps til að fá heildstæða mynd af unga fólkinu okkar. Nú, stuðningsaðilar í gegnum tíðina hafa verið mennta- og menningarmálaráðuneytið sem að fór af stað með þetta sínum tíma og hefur styrkt rannsóknirnar yfir þetta tímabil, Lýðheilsusjóður, Reykjavíkurborg og að sjálfsögðu sveitarfélög og skólar sem að hafa unnið mjög ötullega að þessu verkefni með okkur. Nú, þetta eru á formi spurningalista sem eru mjög viðamiklir og það sem að einkennir þessar rannsóknir að þetta ekki rannsóknir sem fókusera á eitthvað eitt mjög nákvæmlega, heldur er verið að fá heildstæða mynd af högum og líðan ungs fólks. Það er verið að skoða allt það helsta sem við teljum og sem að ungt fólk segir okkur frá að skipti þau máli í lífinu. Ísland hefur þá sérstöðu að við náum til nánast allra ungmenna í grunnskólanum sem að þýðir að svarhlutfallið í grunnskólarannsóknunum í kringum 90%. Þannig að þetta ekki úrtak, þetta þýði sem einstakt á heimsvísu. Nú í framhaldsskólanum erum við að ná til svona 70% þeirra sem í framhaldsskólanum því að tímasókninum þar aðeins ekki eins fyrirsjáanlega á grunnskólanum. Utanskóla rannsóknin svo erfiðasta, það erfitt að ná til ungs fólk sem ekki allt á einum stað en við höfum verið að ná til svona svarhlutfall svona upp á 50% þar. Áður en ég tala geðheilsuna þá langar mig aðeins að segja ykkur frá því fornastarfi sem að þið væntanlega vitið mörg sem að hefur verið í gangi á Íslandi síðustu 20 ár. Þetta fornastarf byggt á þessum rannsóknum á áhættu þáttum og verndandi þáttum í lífi íslenskra unglinga þegar kemur að vímuefnaneyslu. Þetta módel líka byggt á erlendum rannsóknum, bæði sérstaklega félagsfræðilegum rannsóknum en líka sálfræðirannsóknum. Og það sem að gerðist þarna árið 1998, þá var málmálana vímuefnaneysla ungs fólks, sérstaklega 14-15 ára hópsins. Þá settust fagaðilar niður, pólitíkusar, foreldrar, skólastjórnendur, fólk sem var að vinna með ungu fólki og sagði við þurfum að breyta þessu. Hvernig eigum við að breyta þessu? Og þar sagði við skulum skoða hvaða þættir það eru sem eru áhættu þættir. Við þurfum að minnka þá og við þurfum að auka verndandi þættina sem að veita ungmennum vernd og minnka líkur að þau fari í neyslu. Og þetta módel sem sagt eins og þið sjá hér, þetta fjölskyldan. Við vitum að fjölskyldan gríðarlega mikilvæg í lífi ungmenna. Vinirnir, skólinn, skólakerfið, það hvernig ungmennum líður og gengur í skóla skiptir miklu máli. Og svo það frítíminn
sem árið 98 var mjög óskipulagður. Þau voru niður í bæ klukkan 3 á næturnar að skemmta sér án eftirlitsforeldra og einhvern veginn vorum við þessi samfélag ekki með þau gildi að við ættum að vernda unga fólki okkar. Þau bara fengu dálítið að leika lausum hala. Nú, til að gera tiltölulega langa sögu, stutta, 20 ára sögu, að þá eru þetta breytingarna sem við höfum séð í íslensku samfélagi í 20 árum. Þetta er magnað, þetta er einstakt og þetta er ástæðan fyrir því að núna fyrir 2 vikum var forseti Chile að tilkynna það að það væri að fara að stað með þetta módel í 40 sveitarfélögum í Chile og í fleiri reyndar löndum. Þannig að það sem þetta sýnir okkur er að við getum breytt samfélaginu okkar. Við vitum alveg að við erum ennþá með hóp ungmenna sem er í áhættu, er í neyslu og hérna sjáum við framhaldsskólan, tölurnar fyrir framhaldsskólan, þannig við erum að sjá sérstaklega aukningu í minnkun í þeim hópi sem var targeteraður, en við erum að sjá þetta skila sér samt upp í eldri hópana líka. Í dag er það þannig að helmingur framhaldsskólanema hafa bara aldrei orðið ölvuð. Árið 2000 voru þetta 20%. Þannig að þetta er gríðarleg lífsstílsbreyting og við vitum að ölvun og vímuefnaneysla hefur mjög slæm áhrif á heila sem er að þroskast. Þannig að seinka 1 ár skiptir miklu máli. Ég ætla að sýna ykkur aðeins vegna þess að þetta eru þeir þættir meðal annars sem var ráðist í að breyta í íslensku samfélagi. Hversu lengi foreldrar voru með börnum sínum á kvöldin og helgar. Hafa talað gæðatíma, aðalatrið að vera bara í ekki mjög lengi en að bara eiga alveg rosalega góðan tíma. Það sem við sáum í rannsóknunum er að það er lengd tíman sem skiptir máli þegar kemur að áhættu með vímuefnaneyslu. Það sama gildir útivistartíma. Það voru setta reglur, lög á Íslandi útivistartíma unglinga. Þetta finnst til dæmis Dönum alveg bara absúrt. Þeir bara skilja ekki hvernig við getum bara ákveðið að allir eiga að koma heim klukkan 10. En þetta gerðum við og þetta bara hafði gríðarlega mikil áhrif. Og það að foreldrar viti hvar börnin sín eru, þekki vini barna sína, þekki foreldra vina barnana, þannig að búa til samfélag sem vinnur saman að sameiginlegu markmiði. Við vorum að skoða hérna tölur fyrir framhaldsskólann og fyrir grunnskólann. Hérna erum við að sýna tölur fyrir utanskólahópinn, þannig að við erum að sjá hvað þessa mælikvarða varða mjög svipaða þróun í öllum aldurshópum og bæði innan og utan skóla. En eins og við komum inn á hérna áðan að þá eru ákveðin teikn á lofti það að líðan ungmennanna sé ekki sem skildi eða allan að það sé einhver vísbendingar það að henni fari eitthvað hrakandi. Og þegar maður skoðar það hvað við erum búin að breyta umhverfinu og minnka líkur á neyslu, að þá komum við okkur dálítið á óvart að sjá að geðheilsan er ekki að fylgja. Þannig að á sama tíma við vitum að margir að verndandi áhrifaþáttum vímuefnaneyslu eiga líka við geðheilsu, þá eru þarna samt einhverjir aðrir þættir sem við þurfum að skoða betur og targetera markvisst. Hérna sjáum við utanskólahópinn, ungmenni sem ekki eru í skóla, sem að segja mjög eða frekar erfitt að eiga samræður persónuleg málefni við foreldra sína. Þegar við vorum að vinna í vímuefnaneyslu þá var það tíminn sem við lögðum mesta áherslu á. Þegar kemur að geðheilsunni þá er það nándin, það er traustið, það er stuðningurinn og það að geta sagt frá líðan sinni og fengið aðstoð. Hérna skoðum við utanskólahópinn aftur, hlutfall þeirra sem hafa engan til að tala við, stundum eða oft. Þetta eru tölur frá 2009 og 2016 og við sjáum, jafnvel þó svo þessi erfitt að bera saman þróun í þessum hópi vegna þess að svarhlutfallið er lágt, að þá sjáum við samt og við skoðum þessar tölur eftir því hvort þau eru aðallega í námi, sem er þá ekki formlegt framhaldsskólanám, hvort þau séu í vinnu eða hvort þau séu atvinnulaus. Og það er hópurinn sem er atvinnulaus sem að kemur, virðist vera með versta vandann, sem að þarf ekki að koma óvart. Nú, ef við vindum okkur þá bara aðeins í þessar tölur sem við eigum núna geðheilsuna, að þá erum við búin að sjá það að einmitt frá, þetta var áhugavert með, við vitum að þetta er sama þróun við erum að sjá í vestrænum löndum og þetta er þarna í kringum 2014 og það er aukning sem sagt sérstaklega hjá stúlkum í þeim hópi ungmenna sem eru með mikil einkenni þunglindis. Þannig að þetta er hlutfall sem við erum að sjá þarna og þarna erum við að skoða sama viðmiðunaskor á kvarða
fyrir öll árin og erum að sjá hvernig þessi hópur sem samkvæmt með viðmiðunarskórinu við metum að sé í alvarlegri hættu þegar kemur að þunglyndiseinkennum eða sé með veruleg þunglyndiseinkenni. Þannig að árið 97 þegar vímuefnaneysla var sem hæst var þessi hópur 7% hjá stúlkum en hann komin upp í 16% núna 2016 en sem betur fer núna á síðasta ári erum við að sjá svona smá slaka tilbaka þannig að þessi hækkun virðist ekki vera að halda áfram en þetta samt stærri hópur en við höfum séð áður bæði hjá stelpum en strákum en aðalega hjá stelpunum og þetta 9. og 10. bekkur og þegar við skoðum kvíðaeinkennin þá það nákvæmlega sama þar að þar erum við að sjá þennan hóp stækka sem á við kvíðavandamál að stríða í 9. og 10. bekk. Aftur hækkunin miklu minni hjá strákunum en samt hún marktæk þarna milli nokkur ára en hjá stúlkunum hún veruleg en sem betur fyrir að koma aðeins tilbaka. Hérna sjáum við framhaldsskólan, við erum að sjá bara nákvæmlega sama trend þar og í grunnskólanum þar sem að þarna þetta aftur, þetta viðmiðunarskor, þar sem við erum að skoða þann hóp sem að við teljum vera í áhættu. Hvað varðar, þetta eru skimunarlistar, þannig að þetta ekki greining, en þetta á kvarða. Þannig að þarna erum við að sjá 18% stúlkna í framhaldsskólum sem að eru með veruleg einkenni bæði árið 2016 og 2018 og á meðan að þessi hópur hjá drengjum það 4%. Og við spyrjum hvernig ungmennin meta andlega heilsu sína. Þar erum við að sjá þá þróun í öfu og átt þar sem að það eru færri núna sem að telja andlega heilsu sína mjög góða eða góða. Og unga fólki sem að ekki í skóla, að þar sjáum við svipaðan trend eins og þið sjáum það þessum niðurstöðum. Og þar erum við aftur að sjá þann hóp sem atvinnulaus sem að svona kemur vest út hjá unga fólkinu á aldrinum 16 til 19 ára. Einmana, hér spurt, þetta eitt af þeim einkennum sem tengist í þunglyndiskvarðanum en þegar við vorum að tala þetta með samveruna, samveran hefur náttúrulega breyst mjög mikið bara á undanförnum 5 til 10 árum. Í dag gjarnan fjölskyldan heima en það hver í sínu horni, það ekki? Í tölvum, í símum eða að horfa á sjónvarpið. Og hérna erum við að sjá einmana leika aukningu hjá þeim hópi eða stækkun þess hóp sem segist vera einmana á síðastliðinni viku. 15% stúlkna og 9% drengja. Og þarna utanskólahópurinn, þar sem við sjáum svipað og sérstaklega hjá atvinnulausa hópnum sem 18 ára eða eldri, að þar einmanaleiki, það algengt að þau finni fyrir einmanaleika. Síðan spyrjum við líka hamingju, lífsánægju og það svo dásamlegt að mikill meirihluti unga fólksins okkar, þau eru hamingjusum og þau eru ánægð með lífið. En þessi hópur samt sem til þess ekki vera ánægð með lífið, ekki vera hamingjusum, hann samt aðeins að stækka. Þannig að þetta eru sömu vísbendingar í raun og veru, svona hvert sem litið í okkar gögnum. Og samfélagið að breytast mjög hratt. Umræðan búin að opnast og vissulega getur það verið að hluti af þessu sé að ungt fólk á auðveldara með að segja frá. Skammi sín ekki fyrir að segjast eiga við vanda að stríða. Það getur vel verið og það gott. En á sama tíma eru samt upplýsingar bæði frá öðrum löndum og frá fagfólki sem að vinna með ungu fólki sem hefur samt þessa sömu tilfinningu. Þannig að það getur vel verið að bæði sé í gangi. Og við sjáum það að vímuefnaneyslan að minnka, jafnvel þó svo að maríjúana-notkun í eldri hópunum eitthvað sem við þurfum að skoða betur og búið að aukast aðeins. Við erum að sjá aukna samveru og eftirlit foreldra þegar kemur á útivistartíma, en þegar kemur á skjánotkun og samfélagsmiðlum, þá held ég að við séum bara þarna með eitthvað í höndunum sem við þurfum að finna út úr hvernig við ætlum að tækla. Þróunin svipuð í öllum aldursflokkum og það mjög mikilvægt fyrir okkur núna og það það sem við erum að gera núna í rannsóknum að skoða hvaða þættir eru þarna sem eru að verki sem við þurfum að breyta. Hverjir eru áhættu þættirnir og það eru svona ýmsar vísbendingar sem að gefa það til kynna að stuðningur og nánd og samræður persónuleg málefni, við vitum
að þessir þættir eru sterkari áhrifaþættir geðheilsu en vímuefnanotkunar. Og við vitum að það ákveðin áskorun í samfélaginu í dag fyrir ungt fólk að fá þessa nánd og þessa samræður persónuleg málefni. Þannig að það allan þær vísbendingar sem við höfum í dag og þar held ég að bergið getur komið mjög sterkt inn fyrir þann hóp sem getur þá allan sótt þangað. Forvarnir eru mögulegar. Við getum breytt samfélaginu okkar, við getum ákveðið að breyta hegðun okkar, við getum ákveðið að bera ábyrgð á unga fólkinu okkar og veita þeim það sem þau þurfa til þess að þeim líði vel. Þannig að þessar tölur sýna sem sagt í alþjóða samanburði hvernig 10. bekkingarnir okkar drukku árið 98, það háa línan rauða, 42%, 10. bekkinga árið 98 höfðu orðið ölvuð einu sinni eða oftar og þetta eru önnur Evrópulönd. Þannig að við vorum sem sagt hæst í ölvunadrykki unglinga. Hin talinni frá 2016, í dag erum við lægst. Þannig að þetta sýnir bara að við getum breytt og við skulum gera það og ég held að bergið sé eitt mjög mikilvægt skref í því. Takk fyrir.